Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Defnyddio dulliau rhifiadol. Mae cwmni hysbysebu yn cynnig ymgyrch byr dwys ar deledu i hyrwyddo cynnyrch cartref newydd. Maent wedi cynhyrchu model mathemategol ar gyfer rhagfynegu gwerthiant yn y dyddiau yn dilyn dechrau'r ymgyrch deledu. Os yw T yn dynodi'r amser mewn dyddiau ar ôl dechrau'r ymgyrch yma, gallwn ddefnyddio'r nodiant TS fel cyfanswm gwerthiant y cynnyrch yn y cyfwn 0 i T. A S, T, yn dynodi cyfradd y gwerthiant, yr eitem yn ôl y dyddiad a'r amser T. Felly, mae model y cwmni hysbysebu yn awgrymu fod S-T yn haflu 20 T disgwyrio E i'r pŵer minus 0.002 T disgwyrio. Bydd y gwneithurwyr yn derbyn yr ymgyrch gan y cwmni hysbysebu os yw'r rhagfynegiad cyfradd gwerthiant S yn rhoi gwerthiant yn fwy na 18% ar gyfer o leia 25 diwrnod, ac y rhagfynegiad y cyfanswm y gwerthiant rhwng y degfed a'r 40 yn rhoi gwerthiant yn fwy na 80,000 o'r cynnyrch. A bydd y gwneithurwr yn derbyn yr ymgyrch yma? Wel, os edrychwn ni ar graff y ffwythiant S, felly 20 T disgwyrio lluosi E i'r pŵer minus 0.002 T sgwar gyda ni yma. A wedyn ni, os i ni angen yn fwy na 18% o werthiant, os ni'n edrych ar y graff, ni'n cael tua T yn 10 a tua T yn 37. Felly, os edrychwn ni mwy manwl, gallwn ddefnyddio dull literi nawr i gael gwell cywirdeb am gwerthoedd ST yn hafal 18. A wedyn llwn ni weld pa werthoedd bydd yn fwy, bydd y dyddiau yn fwy na 18. Felly, os yw ST yn hafal 18, mae hwnna'n golygu bydd 20 T sgwar lluosi E'r pŵer minus 0.002 T sgwar minus 180 wedyn yn hafal i 0. Felly, boed i FT bod y mynegiad ar y chwith. Felly, ni angen gweld beth sy'n digwydd i'r mynegiad yma. Felly, FT yn hafal i 0 yn golygu bod, wellwn ni rhannu dy 20, felly T sgwar E i'r pŵer minus 0.002 T sgwar yn hafal i 90, a cymeryd y T sgwar, lluosi bob ochr gyda E i'r pŵer plus 0.002 T sgwar yn cael i'r mynegiad yma. Felly T yn mynd i fod yn positif, nid plus na minus, amser yn positif, ail isradd y mynegiad yna, 90 E i'r pŵer 0.002 T sgwar. Felly mae gyda ni T yn haflu ffwythiant arall. Felly'n dechrau gyda'r literi T1 yn haflu 10, a wedyn Tn plus 1 yn haflu ail isradd 90 E i'r pŵer 0.002 Tn disgwyrio. Neu dechrau gyda 37, gyda'r un iteriad. Gallwn ni drial a chwilio mewn i weld beth sy'n digwydd i'r gwerthoedd mwy cywir o wreiddiau ST yn hafal 18%. Felly, am yr un cynta, dechrau gyda 10, ni'n gallu gweld bod ni yn cydgyfeirio i gwerth mwy agos, sef 10.6193, neu 619 i 3 lledegol. Felly, gwreiddyn llia ST yn haflu 18% yw 10.619. Ond, os ni'n gosod 37 mewn, ni'n gweld bod hwn ddim yn cydgyfeirio,
felly ddim yn cael fwy o wybodaeth am y gwreiddyn mwyaf. Efallai bydd dull Newton-Raphson yn niteriad gwell i'w ddefnyddio. Felly, dyma'r ffwythiant sydd gyda ni, ST yn haflu 1800. Cymerid popeth yw un ochr, felly 20 t sgwar pŵer minus 0.002 t sgwar minus 180. Galw hwnna'n FT, felly hwnna'n haflu 0. A bydd FT dash, mae gyda ni lluoswm yma, felly 20 t sgwar yn differu roi 40 t, cadw'r i'r pŵer yma, plus cadw 20 t sgwar, lluosi differiad yr felly i'r pŵer minus 0.002 t sgwar, lluosi differiad y pŵer sy'n mynd i fod yn 2, felly minus 0.004 t wedyn. Tacluso hwnna, cymerid yr tu allan, a mae gyda ni 40 t gyda'r term cynta a minus 0.08 t cubed am yr ail derm. Felly, dechrau gyda t0 yn 10, bod ni'n gwybod beth yw hwnna yn cydgyfeirio iddo, ond gawn ni weld e'n gweithio gyda'r dull Newton-Raphson, a ni'n cael gwmws un peth a geson ni o'r blaen, felly Tn, yr F, sef hon, gyda'r Tn, yr F dashed, sef hon, gyda'r Tn, a wedyn y rif nesaf, ac wedyn gosod hwnna nôl i ddechrau eto, a ni'n cael 10.619 fel ceson ni tro diwetha. Dechrau gyda 37, a beth ni'n cael? Felly 37 yn rhoi yn ni'r gwerthoedd yma, a'r gwerthoedd Tn plus 1 yn mynd yn 36.8286, dechrau gyda hwnna. Gweithio trwy'r system, y Tn minus F Tn rhannu F dash Tn, a ni'n cael 36.829. 1, a ni'n gweld bod hwnna wedi cydgyfeirio i 36.829 i dri lledegol yn eitha cyflym. Felly mae gan yr hafaliad ST yn haflu 1800 y gwreiddiau T yn haflu 10.619 a T yn haflu 36.829 i dri lledegol. Felly dyma beth oedd gyda ni, a ydy y cyfradd gwerthiant yn fwy na 1800 ar gyfer o leia 25 diwrnod oedd angen i ni ddod o hyd iddo. Wel, ni ar y pwynt 10.619 a 36.829, felly mae hwnna yn fwy na 25 diwrnod. Felly mae'n fwy na 26.2 diwrnod. Felly ni'n gallu rhoi tic i'r amod cynta yna. Felly beth yma'r ail un? Ni angen rhagfynediad cyfanswm y gwerthiant rhwng y degfed a'r 4 degfed yn rhoi gwerthiant yn fwy na 80,000. Cofiwch, dyna beth oedd ST yn golygu cyfradd y gwerthiant, a TST yw cyfanswm gwerthiant yn y cyfwng 0 i T. Felly mae ST yn mynd i fod yn TST wedi ddiferi dash. Felly hynny yw yn golygu bod TST yn mynd i fod yn integriad o ST. Mae cyfanswm gwerthiant rhwng degfed a'r 4 degfed diwrnod ni angen, felly mae hwnna'n mynd i fod yr integriad ar gyfer y 40 diwrnod, lan i'r 40 degfed diwrnod, minus yr cyfanswm gwerthiant lan i'r degfed diwrnod. Felly, arwynebedd o dan y graff rhwng T yn 10 a T yn 40. A gallwn ni amcan gyfrif hyn gan ddefnyddio reol trapezium
gyda 6 trapezium i gyd a hyd 5. Felly dyma ni angen rhwng 10 a 40. A ni'n gweld, os y'n ni'n rhannu hwnna mewn i 1, 2, 3, 4, 5, 6 trapezium, ni'n gallu gweld bod gap yn mynd i fod yn ambell i le yma. Felly cyfanswm y gwerthiant rhwng T yn haflu 10 a T yn haflu 40. I ni angen, a hwnna yw'r arwynebedd o dan y graff rhwng T yn 10 a T yn 40. Felly gwerthoedd oedd gyda ni ar gyfer 10, gweithio mas beth yw ST, a ni'n cael y gwerthoedd yma 15, 20, 25, 30, 35 a 40, mynd i bob 5 lled, 5 i bob trapezium. Felly galw'r mesurau yma yn Y0, Y1, Y2, lan i Y6. Felly defnyddio reol trapezium. Cofiwch bod hanner gyda ni, lluosi H, lluosi y cynta ar ola, a wedyn 2 waith pob Y arall yn y canol. Felly gosod rhain i fewn, a ni'n cael y gwerthoedd yna o'r tabl, a mae hwnna'n dod tua 8, 3, 0, 2, 8 i ni. A mae'n edrych fel bod hyn yn tan amcangyfrif o achos bod y bwlch rhwng y trapezium a'r gromlin yn agos i'r gap fwyaf yna ambell un nes lawr, ond yn agos i'r uchafbwn i weld yn glir. Byddai cymryd fwy y trapeziumau yn gwella'r cywirdeb yr amcangyfrif a dangos yn glir bod y rhagfynegiad cyfanswm y gwerthiant yn fwy na 83,000. Felly, dyma beth oedd gyda ni. Cyfanswm y gwerthiant rhwng y degfed a'r 40 diwrnod yw'r arwynebedd o dan y graff rhwng T yn 10 a T yn 40, a mae'r arwynebedd rhwng y ddau yna yn fwy na 83,000, felly mae'r amod yma yn cael ei fodloni hefyd. Felly, mae'n edrych fel y bydd model y cwmni wrth y cwmni hysbysebu yn cwrdd ar amodau roddir gan y gwneithurwyr. A dyna ddiwedd y fideo yna.